Los niños desde que nacen forman parte del ambiente social y natural y a partir de sus experiencias en él van construyendo un conjunto de conocimientos. Partiendo de este pensamiento y dado que el tema de los animales es de gran interés para los niños, se pensó en realizar el proyecto Reciclando con ayuda de los animales. La metodología empleada en el presente proyecto fue práctica. Se tuvo en cuenta la observación, la dramatización, cantos, rondas y manipulación de material reciclable. Se inició a trabajar con los niños primeramente con charlas cortas sobre la importancia de cuidar el planeta y la necesidad de reciclar para vivir en una sociedad y un mundo mejor, donde ellos relataban pequeñas historias relacionadas con el tema. Luego se trabajó con ellos viendo videos educativos y canciones infantiles que les permitiera darse cuenta de continuar con el proyecto y la importancia de hacerlo un hábito en nuestra vida cotidiana. Se pidió la colaboración a los padres de familia de llevar al CDI o Centro de Desarrollo Integral algunos materiales reciclables que utilizaríamos en el proyecto, como cartón y papel, que facilitara la elaboración de algunas manualidades para sus hijos. Ya recolectado el material, se procedió a la elaboración de algunos juguetes para los niños con formas de animales, como portalápices, máscaras, decoración para el cuarto, entre otros. Fue una experiencia maravillosa al momento de poder guiarlos en la elaboración de dichos objetos y la colaboración para la enseñanza de la manipulación de los materiales. Se les facilitó elementos como pintura, tijeras, papel de colores, escarcha, pinceles, colbón, grafos e incluyendo el material reciclable donado por los padres. Se trabajaron por varios días con esta población infantil en la elaboración de dichos materiales, aprovechando el tiempo y espacio que la institución nos brindó para llevar a cabo el proyecto de aula, basado en los intereses de los niños que dejaron muchas experiencias significativas en ellos. Al finalizar, se llevó a cabo un stand donde se mostró el producto del proyecto Reciclando con ayuda de los animales, donde se exponían trabajos realizados por los niños del nivel de jardín al talento humano de la institución. A su vez, se les entregó un folleto a los miembros de la comunidad educativa, en este caso las maestras, donde se evidenciaba de forma escrita el proceso vivido con sus hijos. Fue una experiencia muy significativa para todos, donde se logró la concientización sobre la importancia de cuidar el medio ambiente, nuestros recursos naturales, pero sobre todo la importancia de reciclar y utilizar estos materiales para la construcción o elaboración de manualidades maravillosas.